Nüüd aga on teie ees Johanna Tüür. Johanna, tšau! Tšau! Mina vaatan, et sul on väga äge bänd siin laval. Kelle sa endaga kaasa võtsid? Enda isa Tõnise ja siis enda sõbra Ingmari. Tervist, austatud bänd. Johanna, kes on sinu eeskujud Eesti muusika maailmas? No ma arvan, et Aalika ja Marta Lotta. Aalika ja Marta Lotta, päris vinge duo. Aga laul, mida sa meile täna esitama hakkad, räägib Eestimast ja aastaaegadest. Mis sinu lemmik aastaaeg on? Muidugi suvi. Muidugi suvi. Aga miks siis suvi? Sest et siis pole kooli, siis saab sõpradega igast lähedad asju teha. Saad neile külla minna, saad minna maale, saad minna ujuma. No saab kõike teha, mida sa tahad, aga no jah. Kõik need kõige lahedamad tegevused toimuvad suvel, olgem siis ausad. Ja. Aga mis arvad, miks on Eestis hea elada? No välja arvatud siis see, et või selle kõrvalt, et meil on väga ägedad suved. Sest et siin on väga toredad inimesed ja meil just loodusõpetuses oli, rääkisime looduskatastroofidest ja ma vaatasin, et need on ikka nii hirmsad. Ja aga õnneks need Eestis ei ole ja siin on hästi tore. Mõnus ja rahulik on ju. Johanna, ma soovin, et sul läheks siin laval kõik hästi. Pane vingelt, lava on sinu. Aitäh! Puhanud maa, uuel elule ärkab kõik taas. Üürike suvi, kuid hinge jääb ta. Selline juba kord on Eestimaa. Süttivad tuled ja valged on nööd. Usun, et sõna jalg õitsema lööb. On nii armas ja Tema, madalad majad.